neza nshuti mwese duteramanye muri kumwe na Fidel Niyongabo. Mu Burundi twumvikanira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 na 22. Mu Rwanda turi kuri FM 88 n'ibice bitatu ya radio inshuti ya bose no kuri FM 104 n'ibice bitatu y'ijwi rya Amerika. Ishyirahamwe mpuzamakungu ONU n'urunani mpuzamakungu rwishinze kurwanya ibigwanisho bito bito zatanguje indwi yahariwe kurwanya amabi aturuka ku bigwanisho biri mu minwe y'abatabifitiye uruhusha. Ishyirahamwe rigwanya ikwiragira ry'ibigwanisho bito bito mu karere k'ibiyaga binini rirashima ico gikorwa rigahamagarira amaleta kugira umugambi utomoye wo kwaka ibigwanisha abanyagihugu basanzwe babitunze. Ereye ku madini, amashirahamwe, amaleta, intwaro, abanyamigambwe eka ndetse n'uwo wese uhereye ku munyagihugu nyarucari ko bose boshira hamwe ingufu tugafatanya mu kurwanya aya mabi akomoka ku bigwanisho bicira umuriro. Uyo ni Jean Claude Sinzinkayo atwara iryo shirahamwe rifise icicaro i Kampala muri Uganda. Impunzi z'abarundi ziba mu makamba atandukanye muri Uganda ziyandikishije mu mwaka urangiye kugira ngo zitahuke gushika ubu ntizirataha. Abanyagihugu n'imiburiburi 50 baraye baguye mu bitero vyakozwe n'abitwaje ibigwanisho mu buraruko bushira useruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Somaliland yiteguye kugirisha amatora y'abadepite mu buzoba bubaye ubwa mbere kuva mu mwaka wa 2005. Chad yagiriza abasirikare ba Republika ya Centrafrique ibyaha byo mu ntambara. Idonido ry'amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Abanyagihugu n'imiburiburi 50 bari baguye mu bitero vyakozwe n'abitwaje ibigwanisho mu buraruko bushira ubuseruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Abahinga bahurikiye mu mugambi witwa Barometre Sécuritaire du Kivu bavuze ko 28 muri abo basivile biciwe ahitwa Iboga, 22 nabo bicigwa Ichabi muri teritwari ya Irumu iri muri Ituri. Abo bahinga bavuze ko abitwaje ibigwanisho babanje gutera ikambi yegeranijwemo abataye izabo irahitwa Rubingo hegereye naho Iboga. Amashirahamwe yigenga ari ku rubuga aho byabereye yegetse ivyo bitero kubagwanyi bagwanya ubutegetsi bwa Uganda ADF. Uyu murwi nturemeza canke ngo uhakane ko ari we wishe abo banyagihugu. Somaliland yiteguye kugirisha amatora y'abadepite mu buzoba bubaye bwa mbere kuva mu mwaka wa 2005. Ibindi na Eugene Mukankusi. Intara ya Somaliland yitandukanyije kuri Somalia yatoye abadepite uyu munsi kuwa mbere nyuma y'imyaka 16 mu cyo abanyepolitiki basobanura ko ari ikimenyetso cy'uko urebye hari umutekano. Iyo ntara yikuye kuri Somalia mu mwaka wa 1991 ariko ntiyemewe hose ku rwego mpuzamahanga. Cyakora hanini yabaye mu mutekano mu gihe igice gisigaye cya Somalia cyazaharijwe n'intambara eshatu z'abaturage. Perezida Musi Bihi amaze gutora yavugiye kuri televiziyo ati tora mu mahoro. Umuyobozi utavuga rumwe n'ubutegetsi Abdulrahman Mohamed Abdullahi nawe yaryunzemo agira ati ndasaba abanyasomaliland gutora mu mahoro n'umutuzo. Amashyaka atatu akomeye yatanze abakandida 246 bahatanira imyanya 82 mu nteko ishinga amategeko. Miliyoni imwe irenga muzibarirwa muri miliyoni enye z'abaturage yiyandikishije gutora nk'uko bivugwa na komisiyo y'igihugu y'itora. Itora ry'abadepite ryagiye ryigizwe nyuma mu myaka 10 ishize biturutse ku mpaka hagati y'amashyaka manini atatu ataremeranywaga ku bari bagize komisiyo y'itora, nyuma impaka ziza gukemuka. Nubwo itora ry'abadepite ryagiye ryigizwayo, amatora ya perezida yo yarabaye. Iriheruka ni iryo mu mwaka 2017 ubwo Bihi yatorwaga. Iritaha riteganijwe mu mwaka utaha. Igice gisigaye cya Somalia cyiteguye gukora amatora mu minsi 60 aho abahagarariye imiryango bazahitamo abanyamategeko nyuma bazitoramo perezida. Tugushimire Eugenie. Ade yagiriza abasirikare ba Republika ya Centrafrique ibyaha byo mu ntambara. Eugenie Mukankusi arabandanya inkuru. Minisitiri w'ingabo wa Chad ejo ku cyumweru yavuze ko ingabo z'igihugu gituranye cya Centrafrica zagabye igitero ku basirikare ba Chad hapfa umwe kandi zishimuta abandi 5 zirabica. Ni ibikorwa bibarwa mu byaha by'intambara. Nk'uko ibiro ntaramakuru Reuters dukesha iyi nkuru bibivuga, abagabye igitero mu masaha y'ejo mu gitondo cya kare ku cyumweru bari bafite ibitwaro bikomeye. Bateye abasirikare 12 bari mu kazi mu birometero 1000 uvuye ku mupaka wa Repubulika ya Centrafrica nk'uko bivugwa mu itangazo rya Minisitiri w'ingabo wa Chad. Ambasade ya Chad mu murwa mukuru wa Centrafrica Bangui yavuze ko yabwiwe n'umukuru wa polisi ya Centrafrica kujya gutwara imirambo 5 y'abasirikare bishwe n'ingabo za Centrafrica. Ivuga ko ari icyaha ndengakamere cy'urugomo, kikaba kandi igitero cyatekerejweho, cyateguwe kandi kigashyirwa mu bikorwa muri Chad.
ikavuga ko bitagomba kurangirira aho abagikoze batagihaniwe. Ntacyo Centrafrica yahise itangaza ku bivugwa byatijwe umurindi n'umutekano muke uhari kuva mu 2013 ubwo inyeshyamba zakuraga ku butegetsi François Bozizé wari perezida. Urakoze kandi Eugenie kuri iyo nkuru. Leta ya Turkiya yagirizwa guhibirwanisha abagwanyi b'abajihadiste muri Syria. Timishimwe araduha ibindi kuri iyi nkuru. Ibi birego byatangajwe ejo ku cyumweru n'umuyobozi w'abatavuga rumwe na guverinoma ya Turkiya Sadat Peka. Mu kiganiro gica ku rubuga rwe rwa YouTube buri cyumweru yumvikanishije ko ibyo birego bishobora gushyira perezida wa Turkiya mu kaga. Peka arega guverinoma ya Turkiya gufasha abarwanyi b'abajihadisti no kugura ibikomoka kuri peteroli muri Syria. Mu kiganiro cye Peka asobanura neza uko abantu bari hafi ya perezida wa Turkiya Recep Tayyip Erdogan bari inyuma y'uyu mugambi. Abasesengura bavuga ko Peka wigeze kugirana ubucuti na leta ya Turkiya nyuma akaza guhatirwa guhunga, yatangije urubuga rwa YouTube acishaho ibiganiro bishinja leta ya Turkiya kugira nabi. Umwe mu basesenguzi witwa Attila Yesilada yavuze ko abakurikira ibiganiro bya Peka bagenda biyongera cyane. Yesilada akomeza avuga ko byibuze video ye imwe ishobora kurebwa n'abantu miliyoni hagati y'enye n'eshanu. Yongeyeho ko noneho byahumiye ku mirari ubwo yazamuye idosiye y'ubwicanyi bwakozwe mu mwaka w'1990 bwaguyemo n'abanyamakuru bakomeye. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Mehmet Aga wari hafi cyane ya perezida Erdogan n'umuhungu we bashinjwa kugira uruhare muri ubu bwicanyi. Perezida wa Turkiya Erdogan wariko avuga ko ibi ari ubugambanyi bukorwa n'ibihugu by'amahanga hagambiriwe kumukura ku butegetsi. Urakoze Tim. Uyu munsi leta zunze ubumwe za Amerika iribuka imyaka 100 irangiye habaye ubwicanyi bwahitanye abirabure bagera ku 300 mu gisagara ca Tulsa muri leta ya Oklahoma iri mu manuko bw'igihugu. Ibindi na mugenzi wacu Thomas Kamilindi. Ku itariki ya 31 y'ukwezi kwa gatanu no ku ya mbere y'ukwezi kwa gatandatu mu 1921 imbaga y'abazungu biraye mu birabura itolsa barayogoza, bishe batarobanura abato n'abakuze bagera kuri 300, barasahura batwika amazu n'amaduka birenga 1000. Abirabura barenga 10,000 barokotse basigaye ku gasi batagira aho bakinga umusaya. Abapolisi b'umujyi wa Tulsa bose barabazungu icyo gihe nabo bafashije igitero, baha intwaro, imbunda n'amasasu abakigabye kandi nabo ubwabo barasa abirabura. Ubu bwicanyi bwatewe n'impuha zavugaga ko umusore w'umwirabura w'imyaka 19 yafashe ku ngufu umukobwa w'umuzungukazi w'imyaka 17. Ejo kuwa kabiri President Joe Biden azagenderera Tulsa mu rwego rw'imihango yo kwibuka ubu bwicanyi bw'ishyano bushingiye ku bwoko bwo mu 1921. Inararibonye zihamagarira leta ya Tanzania gutanga inshandago za COVID-19. Eugenie Mkangusa arabandanya inkuru. Perezida wa Zanzibar intara ifite ubwigenge bucagase yavuze ko guverinoma mu bihe bya vuba izatumiza inkingo za COVID-19. Ibi bitandukanye na guverinoma y'igihugu cya Tanzania kugeza ubu itari yemera urukingo na rumwe rwa COVID-19. Amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi yahamagariye guverinoma kureka inkingo zigatangira gutangwa. Perezida wa Zanzibar Hussein Mwinyi kuwa gatandatu yavuze ko azareka inkingo za COVID-19 zigatangira gutangwa kandi ko ntawe uzahatirwa kurufata igihe yaba atabishaka. Avuga ko badakwiye kumva abantu bavuga ko bafashe urukingo bashobora gupfa. Akavuga ko mu mpande zose z'isi abantu bakingiwe. John Magufuli wahoze ari perezida wa Tanzania witabye Imana mu kwezi kwa gatatu yahakanye COVID-19 mu gihugu kandi yanga inkingo avuga ko zitaremezwa kandi ko bifite ingaruka. Perezida mushya Samia Hassan yemera ko iyi ndwara iriho kandi yavuze ko arimo gusuzuma uko inkingo zatumizwa hanze. Cyakora ibyumweru byarahise nta kimenyetso cyerekana ko inkingo zirimo kwinjira mu gihugu cyangwa ko zirimo gutangwa muri Tanzania. Impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu nka Deogratias Mahinyira zivuga ko igihe kigeze ngo guverinoma ikurikiza urugero rw'amahanga mu kurwanya ubwandu bwa virusi ya corona. Mu guhimbaza umunsi mpuzamakungu wo kurwanya itabi, ishyirahamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu ku isi OMS ryahamagariye abantu kurireka. OMS ivuga ko abantu banywa itabi bafise ibyago byinshi byo kuba bo kwicwa na COVID-19 bafashe kurusha abatarinywa. Timishimwe araduha ibindi.
umuyobozi wa gahunda y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima yo kurwanya itabi Vinayad Prasad yabwiye ijwi rya Amerika ko ubushakashatsi bwakozwe umwaka ushize bwerekana ko 50% by'abantu banywa itabi bafite ibyago byinshi byo kuba bakwandura indwara zirimo no kwicwa na COVID-19. Prasad yavuze ko ari ibintu byumvikana neza kubera ko itabi ryica ibihaha kandi ivirusi nayo yibasira ibihaha. Yavuze rero ko aho ariho haherwa hafatirwa ibyemezo byo guca itabi. OMS irahamagarira abantu banywa itabi kwitabira gahunda yayo y'umwaka wose yo kureka itabi. OMS ikomeza ivuga ko ibi byafasha ibihugu kwagura serivisi zishinzwe kugenzura no kurwanya itabi. Hakorwa kandi n'ubukangurambaga ku rwego rw'igihugu gushyiraho amavuriro mashya yaba afite inshingano zo gukangurira abantu kureka itabi, hakabaho gutanga n'imiti yasimbura nikotine. Prasad kandi yumvikanye avuga ko ari iby'ingenzi cyane kumenyesha abantu ingaruka bashobora guhura nazo bitewe no kunywa itabi, aho yavuze ko abantu 8 miliyoni uyu mwaka bashobora gupfa bitewe n'indwara zifitanye isano no kunywa itabi, kanseri, umutima ndetse n'izindi ndwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Yongeyeho ko impfu nyinshi nk'izi zizagaragara mu bihugu bikennye. Yanenze kandi inganda zikora itabi ko zireshya cyane urubyiruko, aho zibashukisha kubaha ibintu byinshi birimo amatike yo kujya muri za konseri n'ibindi. Ayo yaramwamwe mu makuru avuga hirya no hino ku isi muri kumubandanya kumviriza radio Ijwi rya Amerika risamiranira Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu kanya makuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini kuri uyu wa mbere ishyirahamwe mpuzamakungu n'urunani mpuzamakungu gwishinze kurwanya ibigwanisho bito bito byatanguje indwi yahariwe kurwanya amabi aturuka ku bigwanisho biri mu minwe y'abatabifitiye uruhusha. Ni igikorwa gishitse mu gihe bene ivyo bigwanisho bimaze iminsi vy'inkumbi mu bihugu nk'u Burundi, u Rwanda, Republika ya Demokarasi ya Kongo n'ahandi mu karere. Umenyesha makuru wacu Pierre Claver niyo nkuru adufitiye inkuru y'imvaho. Mu bihugu bitatu by'akarere ka Afrika y'ibiyaga binini hari mu Rwanda n'u Burundi, abantu barenga 50 barahitanywe n'ibigwanisho bito bito biri mu minwe y'abatabifitiye uruhusha canke inzego z'umutekano zibikoresha aho bitagenewe mu kiringo c'amezi abiraheze. Ivyo biri muri raporo yakozwe n'ishiramwe MIRPD, Mécanisme pour l'initiative de la recherche de la paix et le développement, rigwanya ikwirakwira ry'ibigwanisho bito bito mu karere k'ibiyaga binini. Jean-Claude Senzinkayo niwe twari iryo shirahamwe rifite icicaro i Kampala mu Buganda. Dutanze akaroro nko ku gihugu cy'u Burundi, igenekerezo rya 9 ukwezi kwa 5 hari umutego wabaye kwibarabara rya Bujumbura Gitega muri Muramvya, aho uwo mutego wahitanye abantu barenga 12 harimo n'intwazangabo yo kwipete rya koroneli mu gisirikare. Tukagaruka kandi tukavuga igitero c'abitwaje ibigwanisho mu Rwanda ku rubibe ico gihugu gihana n'u Burundi. Tukavuga kandi ibitero by'amagrenade byabaye ku igenekerezo rya 25 mu gisagara ca Bujumbura byahitanye abantu batari bakabandi barakomereka, bakomerekejwe nayo magrenade yashwiragijwe mu banyagihugu badashoboye kwivuna canke kwitabara ndetse no kwivuza. Ntitwokwibagira rero ibindi bibazo hamwe n'ivyo bibera mu gihugu ca Kongo eka no mu bindi bihugu. Tugarutse mu gihugu ca Uganda, hari umunyagihugu aherutse gusaba leta ko yomuha uburenganzira bwo kugerageza igisasu ca misile yakoze. Twebwe tukavuga tuti mbega ico gisasu azogerageza mu kiyaga Aruberuto, ibinyabuzima byo muri ico kiyaga abasanzwe bakoresha ayo mazi canke abegereye ico kiyaga nta ngaruka mbi bizogira. Kuri uyu wa mbere ishiramwe mpuzamakungu ONU n'urunani IANSA, International Action Network on Small Arms, wishinze kurwanya ibigwanisho bito bito batanguje indwi yahariwe kurwanya amabi aturuka ku bigwanisho biri mu minwe y'abatabifitiye uruhusha. MIRPD, ijisho ry'ayo mashirahamwe agwanya ibigwanisho bito bito mu karere k'ibiyaga binini, ribona ko ubwo rugamba ari urw'inzego zose zitaho ineza y'abanyagihugu. Duhereye ku madini, amashirahamwe, amareta, intwaro, abanyamigambwe eka ndetse n'uwo wese uhereye ku munyagihugu nyarucari, ko bose boshira hamwe ingufu tugafatanya mu kurwanya aya mabi akomoka ku bigwanisho bicira umuriro, kuko bamaze kubona bose yuko aya mabi atawe arengana canke ngo
atinye. Aka ni nako kamo k'ishami mpuzamakungu ONU yemeza ko ku mwaka ivyo bigwanisho bihitana abantu barenga ibihumbi 500 cane cane mu bihugu birimwo uruhagarara. Afrika ikaza ubwa mbere mu kuhaburira abantu benshi. Abakora muri ico gisata basaba amareta gukura mu banyagihugu b'abasivile ibigwanisho vyose, ndetse umusirikare, umupolisi canke uwundi wese akoresheje nabi ikigwanisho yahawe akabihanirwa bimwe vy'akarorero. Mu kurabira hamwe yuko amategeko agenga ibigwanisho bicira umuriro yoba akurikizwa, haba ku bitunzwe hakurikizwa amategeko no ku bitunzwe hadakurikizwa amategeko. Ku bitunzwe hadakurikizwa amategeko tugasaba amareta ko yovyaka ababitunze, ku bitunzwe hakurikizwa amategeko naho dusaba ko uwugikoresheje nabi agahanwa hakurikijwe amategeko nyene. Ikindi rero dusaba abanyagihugu ni ukudoma ku rutoki kuri uwo wese atunze ikigwanisho atagifitiye uruhusha, bakamushengeza ku nzego z'umutekano canke z'ubutungane, batamushengeje bakamukingira ikibaba cakigwanisho kizohindukira mu kuza kubica. Mu Burundi leta iheruka gutangaza ko abateye amagrenade ku ndwi iheze arabakora iterabwoba. Mu kwezi kwa12 umwaka w'2019 abahinga ba ONU bashize habona raporo ivuga ko mu buseruko bwa Kongo hari imigwi y'abagwanyi irenga 100. Haciye umwaka inamahoro umutekano ya ONU yashize ku rutonde rw'imigwi y'iterabwoba. Imwe muri iyo migwi ariyo FDLR na ADF NALU. Iyo migwi ikunze gutera ibihugu vy'u Rwanda n'Ubuganda ikomokamwo. ONU ivuga ko muri ico gice hari n'indi migwi ikaze naho itari ku rutonde rw'igikora iterabwoba. Iyo nayo ni nka Red Tabara na FNL rwanya leta y'u Burundi hamwe n'umugwi wa Mayimayi. ONU ivuga kandi ko iyo migwi yose yisha abasivile barenga 840 mu mwaka uheze. Nayo mu ntango z'uku kwezi perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi yatanguje urugamba rwo kugwanya iyo migwi igiteje sibe, ashiraho ibihe bidasanzwe maze intara za Ituri na Kivu y'Amajaruguru zihabwa indongozi za gisirikare. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Tugushimire Pierre Claver. Bakunze baradijwe ry'Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tubararikire kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire La Voix de Mikeno ibunagana ni ku murongo wa FM 99 n'ibice 7, Radio Ngoma na Amani mu mujyi wa Baraka kuri FM 88 n'ibice 8, Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94 n'ibice 4, Radio Communautaire de la Vérité ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99. N'abadukurikira bari mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi Riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88 n'ibice 9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Impunzi z'abarundi ziba mu makamba atandukanye muri Uganda ziyandikishije mu mwaka urangiye kugira ngo zitahuke gushika ubu ntizirata. Zisaba ababishinzwe kuzorohereza kugira ngo zisubire mu gihugu cyazo kuko zirambiwe no kurindira. Inkuru y'idonido n'umumenyesha makuru w'Ijwi ry'Amerika muri Uganda Ignatius Bahizi. Twahereye mu kwezi k'umunani batangira kwiyandikisha dusaba gutaha umwaka uheze, badusinya mu kwezi kwa 10. N'ubu ntiturataha kugeza n'iyi saha. Tumaze gukwira ibihumbi 9 kandi abo bose baramaze gusinya. Kugeza rero isaha bamwe bariko bararira bagenda Kenya, abandi bariko barafatirwa za Tanzania bitahana n'amaguru. Uwo numwe mu mpunzi z'abarundi atubwira uko ziteguye kugira ngo zitahe, ariko akabashize amezi arenga kuri 6 zitarataha. Uwo n'izindi mpunzi bagenzi be zituye mu nkambi ya Nakivale babwijwe ry'Amerika uko ikibazo cyabo kimeze. Twebwe urumva bari batubariye yuko bategereza kudutahana iminsi mikuru ya Noheli na Bonane ivuyemo. Yego. Ariko guhera uwo munsi kugeza ubu n'ubu turicari ngaha. Hama ejo bundi muri uku kwezi kwa 5 mu ntango baraduhamagaje ngo tugende ngo gupimwa kandi corona ngo tugomba gutaha. Tumaze kugenda ntibigeze badupima, batubwira ngo ni mutahe ntabwo mupimwa ngo kandi nta n'umuti tubahaye. Ubwo turataha kugeza n'ibyo wagiye uyu munsi asaba sinye abantu amaze gusinya ni benshi cyane rwose.
kugeza ko ino tariki ino saa twicaye ngaha baguma batubwira ngo nimurindire mutuzobajyana bararindiriye twarabuze ngo baguma batubwira ngo hamabarwa ngo wagira ngo azobe ibara ntituzi ko riraho impunzi bizotaha ntituzi ko riraho abasigaye icyo ntacyo tuzi. Izi mpunzi zongeye zitangariza ijwi ry'Amerika ko zitakigira ayo zikira n'ayo zimira, dore ko ibyazo zari zabigurishije zisigaranye bingana n'ibiro 30 byonyine nk'uko ari byo zari zemerewe gutahana nabyo, ariko ubu amaso akaba yarazihereye mu kirere. Ubwo twari twabidandaje kuko bavuga ko nta urenza ibiro 30 mu ndege. Ubwo rero twari twatanze turabigurisha, tumaze kubigurisha dusigarana ibyo bikenya nyine dutegerezwa gutahana. Ubu nyine nta kintu turi dukoresha dufite, turagenda nyine mu baturage tugasaba namba ari bido, ababanyi baradufatije bakaduhereza amabido tuvomamo, amasahani uko nyine, agasafuriya umuntu atekamo, nawe urazi ibintu byo gusaba n'ibyo gusaba nyine. Iki kibazo cyemezwa na ambasaderi w'u Burundi muri Uganda Madame Epiphane Kabushemiye Ntamwana ko leta yitazi impamvu ishyirahamwe ryita ku mpunzi HCR ritihutisha uyu mugambi wo gucura impunzi zasabye gutaha ku bushake. By'ukuri abarundi nkina kivare ndabizi igiye kuba nkeka nka liste y'abantu zitatu, mugabo abantu bamaze kugenda ni bake, hagiye abantu bake bagiye n'indege, hanyuma bavuga ati indege yo zimba bashaka kubatwara n'imodoka, mugabo naho nyene ntibarabishikako. Batanguye kubisaba mu 2020 mu kwezi kwa 10, ariko gushika ubu hamaze kugenda umugwi umwe, ariko n'abandi baguma bifuza gutaha. Twarigeze kwakira mu kwezi kwa 4 abarenga 1000, mugabo n'abandi baguma bavuga ko bashaka gutaha. Impunzi z'u Burundi nozihanura zihimiriza ko zosubira mu gihugu zigatahuka ku bugombe bwabo, kandi yuko n'ishyirahamwe z'amakungu rifasha impunzi ryo korosha rwose rikorohereza abarundi bifuza gutaha bagashobora gushika mu gihugu cy'amavukiro. Nahamagaye umuvugizi wa HCR mu gihugu Wendy Daphne Kasuja avuga ko icyo kibazo kizwi, ariko ntiyavuga impamvu nyayo ituma abasabye gutaha ku bushake bakiri mu gihugu. UNHCR understands the sentiments of the refugees and eagerness to go back home. Ati twe nka HCR tuzi neza iby'izo mpunzi ziyandikishije kugira ngo zitahe ku bushake, kandi turabyumva. Turimo gukorana n'ibiro bya leta ya Uganda bishinzwe impunzi kugira ngo dushobore kugira icyo twabikoraho. Byaratinze, ariko hari icyo turimo gukora. Ntabwo naguha umunsi ntarengwa, ariko ni ikintu tuzi ko tugomba gukemura. Icyo nakubwira nuko nka HCR ntabwo turimo gushishikariza izi mpunzi kugira ngo zitahe, ariko nta nubwo twabuza zishaka gutaha ku bushake kugira ngo zitahe. Ibyo ari byo byose byatumye gahunda itinda birenze ubushobozi bwa HCR. Ukurikije amahame y'ishyirahamwe ry'umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi HCR, hari ibintu bitatu byonyine bishobora gukuraho ikibazo cy'ubuhunzi ku isi burundu, akaba ari byo gutahuka ku bushake, amahoro amaze kuboneka mu gihugu cya kavukire, guhabwa ubwene igihugu n'igihugu kiba cyarakiriye izo mpunzi, hamwe no gushakira impunzi ikindi gihugu cya gatatu gitandukanye n'icyo zahunze hamwe n'icyo zahungiyemo kugira ngo ari cyo zituzwamo. Ignatius Bahizi, Ijwi ry'Amerika, Uganda. Turagushimiye Ignatius. Tugaruke mu Burundi aho umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ahamagarira abagwizatunga b'abanyakenya kuzana imitahe yabo mu Burundi ku bwinshi. Ni mu rugendo rw'iminsi 2 yatanguye no munsi wa mbere muri Kenya mu ntumbero yo gukomeza imigenderanire hagati y'ivyo bihugu vyombi. Eroje buri Kaneza niyo nkuru dufitiye ari Nairobi. Agishika ku mugwa mukuru wa Kenya Nairobi mu gatondo ko kuri uyu wa mbere President Evariste Ndayishimiye yakiriwe n'umukuru batavuganwe n'ubutegetsi Raila Odinga. Yaciye mu gisagara ca Kisumu mu burengero bw'ico gihugu, akaba ari nawe mushitsi w'iteka wa mbere w'umunyamahanga ageze muri uwo muji nk'uko mugenzi we Uhuru Kenyatta yabivuze. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yasavye abagwizatunga b'abanyakenya kwihutira kujana imitahe mu gihugu. So this visit is good opportunity to invite Kenyan investors to increase their investments
in Burundi. Our country is ready. Urugendo n'akaryo keza rero ko gutumira abagwizatunga abanyakenya kongereza imitahe yabo mu Burundi. Igihugu cacu kiriteguriye abagwizatunga mvamahanga kandi twizera ko ubu arico gihe nyaco cyo kubikora. Kurindira imyaka 2 canke 3 bishobora kubacereza. Abagwizatunga abanyakenya bashobora gufata akaryo k'ibisata byinshi mu Burundi nk'uburimyi, inyubako, servisi, amagara y'abantu, amasoko ntanganguvu, ubutare n'agataka, ugutwara abantu n'ibintu, mukerarugendo, amabanki, ubuhinga bwa none n'ibindi. Banking, ICT and others. Niko yashikirije mugenzi wa Kenya Uhuru Kenyatta asanzwe ari Kisumu n'abagize leta mu ntumbero yo kwitegurira umunsi wa Madaraka Day, aho abanyakenya bibuka umunsi bikurako abakoroni b'abongereza mu 1963 inyuma y'imyaka 40 babacura bufuni na buhoro. Yemeje ko hari amasezerano bagezeko n'umushitsi wiwe. Your Excellency, let me also take this opportunity to pay tribute to your predecessor and our dear friend President Pierre Nkurunziza, who passed on, and in the same breath take this opportunity to congratulate you and the people of Burundi. Nyakubahwa, reka mfata akanya ko kubaho wasubiriye akaba n'inshuti magara yacu Perezida Pierre Nkurunziza ashengeye, kandi dufasha akakaryo tugukeza n'abarundi bagize amatora mu mahoro yubahiza demokarasi. Banyamakuru, uyu munsi twagize ibiganiro bifite ikimazi hagati y'imirwi yacu. Mu twavuganye twasubiye kwiyemeza gukomeza mbere kurusha imigenderanire hagati ya Kenya n'u Burundi isanzwe imaze igihe kirekire. Uyu munsi ndi kumwe na Perezida Ndayishimiye twashingiye ntaha amasezerano yasinywe mu bisata bitandukanye azotuma gufashanya hagati yacu kwihuta kurusha. Hakaba harimo ibisata by'uburimyi, ubworozi, uburovyi, serivisi za leta zirimo no gukarihiza ubwenge abakozi. Twanasinye kubijanye n'umuco na siporo bizotuma siporo n'umuco bitera imbere na mukerarugendo bikanateza imbere imigenderanire hagati y'abantu. We also signed sports, culture and heritage, which will enhance sports and cultural tourism as well as promote people-to-people relations. Niko Uhuru yemeje. Perezida Ndayishimiye yagarutse ku kindi kintu ubona ko mu makungu kiri mu byo Burundi bushobora guhaya ugarukana amahoro n'umutekano muri Somalia. With regard to peace and security on the continent, we commend the excellent field work of the African Union mission in Somalia. Kenya and the Burundi troops are together. Kuvyerekeye amahoro n'umutekano ku mugabane, turashimira igikorwa c'iteka c'ubumwe bwa Afrika ku rubuga muri Somalia. Ingabo za Kenya n'u Burundi ziri kumwe kandi ziriko zikora ibikora inka. Kubw'ivyo twizera ko icifuzo cose kigamije kugabanya inteko za misome muri Somalia kibwirizwa kwisunga urugero rw'isugereza ry'umurwi w'iterabwoba wa Al-Shabaab kugira ntidutakaze uduce tw'igihugu twamaze kubohozwa na misome. Ibihugu bifise ingabo muri Somalia n'ubumwe bwa Afrika bategerezwa kugishwa inama mu mugambi wari wo wose wo kugabanya inteko muri Somalia. Must be consulted on any plan to reduce troops in Somalia. Niko se Barundi yashimangiye. Kenyatta nawe yamenyesheje ko atagiye cyo gutakaza. In this regard, our two ministers responsible for trade and investment were directed to review. Muri intumbera abashikiranganje bajeje ushoramari n'ubucuruzwa bategetswe gusubira kuraba no gukuraho inzitizi zose n'intambamyi zatuma guhanahana ibicuruzwa n'ishoramari bidindira hagati y'ibihugu byacu. Ibi birimo ikoreshwa ry'ikiyaga Victoria nk'uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu no kucikora ko kubifungurwa. Mfite umunezero mwinshi kandi kukwakira nk'umushitsi w'iteka ku munsi w'ejo duhimbaza umunsi wacu wa Madaraka, kandi ibi birahambaye cyane mu kwerekana no gukomeza ubucuti buri hagati y'ibihugu byacu bibiri. Reka ngire nti Imana ihezagire Burundi, Imana ihezagire Kenya, Imana ihezagire Afrika y'ubuseruko, maze dukomeze imigenderanire kugira dushitse ibyifuzo by'abavukagihugu bacu ndio tuweze kutimiza mahitaji ya wananchi wetu. Niko Perezida wa Kenya yasozereye. Perezida Evariste Ndayishimiye turetse mu nzego za leta nitwaje iruhande y'umutambukanyi wiwe Angelina Ndayishimiye ndayubaha abatimbo 15 n'abagwizatunga 11. Eloge Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Bakunzi ba radiyo Ijwi rya Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turabararika kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire de la Voix de Mikeno Ibunagana ku murongo wa FM 99.7, Radio Ngoma ya Mani yo mu mujyi wa